Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер. Хабарлар тоозыл пардылар. Хакас телевидениезінің кӧзідиин узаратчабыс. Студияда Алевтина Букванова. Пу чыл пасталғаннаң сығара республикада 536 167 кізі санға алылған. Оларның аразында 373 553 кізі городтарда чуртапчалар, 162 614 аал чуртағҷылары. Пӱӱнгі кӧзідібісті ідӧк пістің чонның 10 чыл мының алнындағы чуртазынаңар пирчебіс. Чоохты узаратча философия наукаларының кандидаты Валерий Иванович Ивандаев. Политика сурығларынаң наука саринаң илееде чыллар айғазып, Валерий Иванович пос чонының ӱлӱзінеңер сағыссырап таныхтапча. Ӱлгӱдегілер асхынах саннығ чоннарнаң санасхан ползалар, ол чоннарның чуртазы никтелерҷік. Хайдағ даа кізі пос позына тартча. Вот, минің ӱчӱн син пасха кізее кӧленмессің бит, я. Минің ӱчӱн син мин тынмассың. Мин позым тынчам, позым кӧленчем, ипчем. Чоны тик пос позын пу чуртаста ниме итчең нооза. Аннаңар улуғ политикада кӧріңер, вот там Госдуманы алыңар ниме итті. Анда кӧбізі, значит, вот, пісчезер хайдағ чонның представительлері. Олар пос чонның андар кӧбізі сағынчалар. Аннаңар вот Госдумада ниме итті пір тадар даа чоғыл. Чтоб пістің тігі чонның ӱчӱн хайдағ-да сӧс, сағыс нимелер кирер андар. Я. А анаң хоостыра тізе, вот, Республика Хакасияда парламенттің пісті тоже асхынҷах. Асхынҷах олар, тик тігі прай кӱннің тігі, чонның тігі сағызын тігі ниме чуртасха кир полбинчалар. Ниме, ну, асхынҷах санаңдар, пісті ниме санабинчалар. И пістің асхынҷах сананчалар. Вот. Ол сарынның вот кирче вот, как политолог, философ, хайди полар, хайди оңдай табарға. Вот. Хайди оңдай. Но совет ӱлгӱзінде полған анда хайди-да совет, палата национальностей полған, я. И анда хайди-да структурный тігі, ниме, палата полған. А ам же ол палата национальностей чоғыл Госдумада. Ол совет ӱлгӱзінің тігі хоостыра мин тик тігі чон-чонын ниме итчеткенде, тоже тик тігі своеобразный палата национальностей нимеде киткем, чтобы олар хайди-да вот ікі палата, чтобы пістің хакас чонның ӱнін хайди-да искеннер, ниме иткеннер, чуртасха киргеннер, я. Ну, мин ол киректі чоохтаам, чоохтаам, так и чон-чонын хоостыра тігі ниме иткебіс, и ӧркічіп так и ниме итпеен, албаан аны. Ну, анзы пілістіг, ну, албаан. Ам мин тігі сағынчам пу киректең, пу киректең. Пар тігі, такой принцип, принцип консенсуса тіп адалча, вот. Анда, значит, вот, пу принциптің хоостыра ниме итсе, тігі хаҷан решение алчатсалар, я, принимать полчатсалар, решение принимать полчатсалар, обязательно учитывать полчалар мнение меньшинства. То есть пу пістің сағыста, значит, мнение меньшинства, піс национальное меньшинство, пістің чонның тігі ӱнін олар расчётха аларға киректер. Любой вопросты. Я, хайдағ даа любой вопросты, я. Орыс тіліне кӧмес кірібізем, я. Учёт мнения меньшинства. А сірер чоохтан пілдіс? Я, я, я. Ол хайда ол ниме пар? Хайда? А ол международный принцип пол пари уже. Пу Европейская хартия, анда как раз вот Европейская хартия хоостыра, тігі ниме, пу принцип консенсуса и чуртасха кирілче. Пу сурығды или хайди научный тілдең тізе, проблема национального меньшинства, я, ол тігі ӱзӱрілче пу принциптің хоостыра, принцип консенсуса. То есть принимается вот, хайди сурығды ӱзӱрчелер, тігі ниме, тігі хаҷан тігі пу асхыҷах чоннарның тігі сағызын хоостыра тігі аны учётха турысчалар. А пістің амғы политический чуртаста ол принцип тоғынминча. А пістің тоғынча охлократический принцип, принцип большинства, кӧбізіне. А поскольку олар кӧбізі, я, пу чон, орыс чон кӧбізі, я, значит, олар орыс чон, орыс оңдайнаң сағынча, и чуртасха ниме итче. А пістің тігі асхыҷах чоннарның сағызы кирілбинче андар, учитываться полбинча. Анаң андар северяннар, тігі нимелер, прай тігі нимеселер, вот, вот піди полғалчабыс піс. Ол сурығда мындағ момент, ниме там, вот, пістің чон пілче, что ол тігі хайди политически бесправный, я, и ол вот и уже тӧӧн тус парған піди. Чӱрегінің, сағызының, оңдайының нимезінең, я. А ираннар, а олар араға кіріп, араға пісті хайдағ-да чох итче пісті. Я. Сірер аны пілчезер, особенно аалда. Оларның пос чолын кӧрбинчелер, свет кӧрбинчелер. Хайдар парған, ноо ниме идерге. Пеер килзе, мында тігі тоғысха кір полбинчелер. Сірер аны пілчезер. А тоғысха кір парчалар, ну, кем мағат специальностьтығ, мағат престижный, тігі ниме, андағ. Вот. Ну, мин тоосхам, мин тоғынчам. А если тооспаан, ниме, вот рынокта чӧрче, вот, анда кучковаться полчалар тадар ооллар. Пілчезер, я, аны. Пір кӱнге. Ну. Орыстар кучковаться полбинча тее. Саңай тадар ооллар, тігі аалдаң килгеннер, олар аалда тоғыс чоғыл, ниме чоғыл, а чуртирға даа хайди-да кирек. И вот мында подработкадаң піди вот іди майхчалар вот. Ол тоже национальный сурығ. Ол национальный сурығ, потому что піске ӱзӱгі ниме тігі должность, профессия, ниме занимать поларға тігі тіл ле полча кирек. Тіл ле кирек полча. Сағамғы туста вот ол сурығны хайзын сірер чоохтапчазар, нооза. Я. Аны хайди тіпчелер, политика саринаң хыйа апарарға кӱстенчелер, тіпчелер. А піске кӧрбинчелер, пісті кӧрбинчелер. Чох, андағ ниме кӧдірзе че. А ол политика саринаң только, сірер орта тіпчезер, только политика саринаң сӱрерге кирек аны. Я. Я, таа, орта тіпчезер. Политика саринаң. Политика саринаң сӱрбезе, на, мындағ оңдайдаң иділбинче ол. Пӧзік оңдайдаң иділче. Мында Валерий Иванович пос чуртазынаң кӧзідім чоохтап пирген, хайди пабазы оолларын ӱгредіп аларға оңдай тапхан. Яндаевтар, олар паза бизнес ханнар, вот, кир абым ниме анда, оларның чуртаанда прай, андартын. Абым тігі Иван Ильич, юрист, милицейский академия тоосхан, тігі ниме. Надо это высшая офицерская школа десең. Вот. А ещё тігі домохозяйка, так вот, пол, так и чуртаан анаң тігі ниме. Абым чаа тузында пу хасхылардаң тартысхан. Чаа тоозыл парғанда анаң тігі офицерский школазар парып, Москвада ӱгрен килген. Ӱгрен килген анаң тігі, ну, чо, высшее образование, ниме, аны Хызылчарзар апарысханнар. Хызылчарда 54 чылға читіре чуртаабыс анда. Ол начальник технического отдела полған анда. Криминалист, эксперт-криминалист, ол киректең. Ну, начальник научно-технического отдела тіп адалчаң. Чуртас хайди парчаң. Хысхызын Хызылчарда, чайғызын тігі сталдар, не, сен кирҷең, сен анаң тадардың пісчебіс. 1954 чылда Иван Ильич Ивандаевты колхоз кнезіне турғызып, аалзар ызыбысханнар. Сос пилтірінде, анаң паза даа чуртап, олар соонаң пазох городсар Ағбанзар кӧскеннер. Піди чӧріп, аалларда ӱгретчілер читіспин, палалар пасха хан тілінең сидіксініске кір парғаннар. Чуртас киліс парған, что Хызылчарда ӱгренгенде английский тіл ӱгренгем, я. А пеер килгенде уже шестой класста мында немецкий тіл преподавать полча. Янков Александр, Александр, отчествозын ундып салғам мин аның. Хайда мында ӱгренгезер? А, Янгулов, так, УСОС-та чаза. А ол немецкий тіл преподавать полған. Тоғыс класс тоосхан ниме-де Асхыста. Анаң тоғыс класс тоозып, тігі анда учитель полып ӱгренген, тоғынған. Но кӱстіг ноо нимезі, кӱстіг ноо нимезі тігі, пір чыл ӱгренгес, и тігі пір ле падежті, пір ле сӧсті пір падежтең склонять полғас, и хабы. Паза пір дее ниме халбаан минің. Пір чыл чуртап алып, анаң тігі Абаканзар. Килгес, мынаң немецкий тілге кир салған, ну, а чё, тілде пір дее ниме чоғыл, пір ле сӧс пілчем. А паза даа идӧк тігі андағ ох учитель полған. Мин оларны не итпинчем, ну, просто учительлер чох полған. Иностранный тілді читпеҷеңнер, я, анаң тарып. Анаң тоғыс класс тоосхам, анаң тіпче тігі ниме, ну, тоғыс класс тоосхан, 10 классты тоос полбас тіпче тілдің ӱчӱн. А хардызымның идӧк кирек пол парған. Василий Ивановичтің, да? Я. Че хайди полҷаң. Анаң тігі как раз мин баяннаң, тігі музыкальный инструменттең, тігі ниме, ну, читкізін, андағ ниме тартылчаң, музыка нимеге ниме тартылча. Драмкружокка чӧрчеткем анда ниме. Видимо, артист поларға сағыс полған минің. Вот. Анаң тігі адым оңдай таап алған, оңдай таап алған Минусинскийде культпросвет школа. Анда иностранный тіл преподавать полбинчалар. Анаң андар кир салған. Мині и Василий Ивановичті. Андар тігі экзамен сдавать полып, не, значит, мин тігі ниме, где голосовые данные проверяют, но минің голос хоть камерный даа полза, но сіліг ӱнніг полған минің тігі. Тембр мағат полған, да. Ну, мин тігі распелся анда сольфеджио, значит, и сразу. А мин тігі хор, ниме, режиссёрскийге кірген ниме иткем. А мин голос показал, и всё, никаких тебе, только хор дирижёрский, значит, вот. А тоғынған Василий Иванович, ол скрипеть полған, тігі сарнап полбин, ит полбин, тігі ниме, пу гамманы ит полбин. Аны режиссёрский тігі отделение кир салғаннар. Так и тоосхас. Мин хор дирижёрский, ол режиссёрский. Анаң кирек парчаң полза. Анаң андар Василий Иванович ол театр кирегінең, режиссура кирегінең парып, так и режиссёр пол полған мының андар. Я. А мин хор дирижёрский тоос полғам, ам, и со кӱні чоохтаза, ол сарынның музыкальный данные тігі ритмнің хомай полған минің. Так-то голос полған, а ритмнің страдать полған. Ну, всем, что вот консерватория, музучилище кір полбассың, ит полбассың, но сағыс кірче, ну, не полҷаң. Валерий Иванович пабазының чолын пазарға сағынғанох, че киліспин парған. Іди армияда служба иртчетіп, ол философия пӧлиинзер ӱгренерге кірібізерге чарат салған. Андар чол ідӧк кӧні полбаан, че сағынған сағызын толдырып алған ол. Аннаңар чуртаста кӧп ниме постаң тіп санапча философ-политолог. Паза хакас чон чуртазын узаратсын тіп, мындағ сағыснаң ӱлесче. Вот мин тігі Хакас чирінде статья пасхам, пу национальный идеядаң андар, пу Лариса Викторовна пу сурығды съездте хайдағ-да тӧртінҷі алай ӱзінҷі съездте кӧдірген национальный тігі идеядаң андар. Анаң ол идея, национальный идея, хакас чонның национальный идея хайди тохтал парған. Анаң тігі 2000 нинҷе 5 чылда пазох кӧдіріл сыххан. Пар ба хакас чонның позының идея, позының идеязы. А ол статья пасхан, ну, Лариса Викторовна ол тігі статьяда кӧні чоохтабаан, хайдағ поларға кирек национальный идея хакас чонның. Ол просто сурығ оңдайнаң, проблема оңдайнаң турғысхан ады статьяда. А мин анда улуғ сағыстаң уже национальный идеяны позын сығарға ниме сыххам. Ол как раз анаң ол национальный идеяны мин, ну, хайди тир, вот, ол национальный тігі сағыс, национальный идеяның тоже времязы вообще. Пӱӱн чаа пасталысты, значит, национальная идея, значит, вот, удурлазарға, чаалазарға кирек, я. Вот, уттарға кирек. Амыр кӱннерде, значит, вот, национальная идея алыс парча, значит, пу идея парысхан. Иди ол тоже алғысти. Сағыс алғысти. И вот сағам туста пістің вот хайдағ сағыс поларға кирек. Хайдағ сағыстаң чуртирға кирек. Но политика сағыннаң, можно чоохтирға, национальная идея, вот, ӱлгӱзер кирек, ниме дее, анда хайди-да, ниме, пос оңдайынаң, ниме, тігі, чтоб пістің санасханнар, я. Я. Но мындағ сурығға учурас парып, анаң піс асхынҷахпыс, я. Анаң сағынчам, ноға піс асхынҷахпыс. А ам кӧрче, значит, вот 80 чыл алнында, я, мин газеталар Ленин чолы хығырчам, я, ӱгренчем хайдар, пілчезің, ну, ну. Вот анда статистика пирчелер. Вот аалларды, и вот список пирчелер, я, хакастардың, кӧбізі хакас ипчілер, я, читілер, онар кізі тапчалар. Оларға медальлар, тігі, ниме, сыйыхтапча, вот. Мин ӱгренчем, я, минің чоным тігі ӧсче, ниме, ӧсче, ниме, теен. Ам че, ам кӧбізі городсар кӧс килгеннер, я. Городсар кӧс. Я. Ікі паладаң артых итпинчелер. А что значит ікі пала? Вот синің иріңнің палазы. Всё. Олар пос даже, я. Я. А ещё даже пір пала тӧреп парча. Но ниме полча, ол пу хызырча чон. Анаңар мин тігі пу, позымның статьядаң национальная идея позыбысхам. Статьяда позыбысхам. Каждый семьяда тӧредерге ӱс паладаң асхынҷах нимес. Хайди тигі орыснаң расширенное воспроизводство демографический полған. Вот анда даа піс читпес. И пу национальная идеяны, я, ниме, чуртасха кирзе, уже любой кізі, любой семья может идерге аны. Независимо от образования, там, ниме там. Я. Вот аны сағысха киріп аларға піске кирек. Вот сағыныңар. Турыстығ полар ӱчӱн ӱс паладаң асхынҷахтар тап піске кирек. Чтоб мының мындар пістің палаларыбыс тігі піди мындағ хыйыхха кірбееннер. Чон хайди полар мының мындар? Ӧзер бе? Алай ниме, пасха чоннаң аралас парыбызар ба? Пар чоннар ӱр чуртастығ чоннар. Хайди долгожители тіпче вот. Но, видимо, пістің чон асхынҷахтаң андар ол андағ ӱр чуртастығ полбас. Сағызымда даа парча, чӱреем албинча аны. Что пістің чон хысхаҷах чуртастығ полар. Чон. Кізі нимес, а чон. Сағыста пу, нимесче, я, орыс чоннаң ниме тіптіген, ниме пар, аралас пар, ниме, ана, пол пар, что вот піс чон чіли чох пол парбыс, я. Вот. Ну, ол сағысты мин нимесчем піди. Анаң орыс чоны хыдат чоннаң тоғас пар бит. Анаң пазох піске мындағ сырайлығ поларға киліс парар. Піске киліс парар, европеец пол парғаны пазох. Анзы ырах туста. Вот, я, ырах туста. Вот эти, ана нимелер. Ну, піс сағам чуртапчабыс. Мин хакас, татарзым хакас, мин сағынчам. Мин хакас вечный поларға сағынчам. Минің чоным вечный поларға кирек. Анаң андар любая религия это не к чему, но не стремятся к вечности, да? Также любой народ стремится к вечности. Хыйға поларға кирек. Аннаңар поларға кирек, мин сағынчам, піске чоны. Но вот удур-тӧдір полызарға, нимелерге ӧскірерге удур-тӧдірді, нандыра тартпасха. Ис паратхан кізіні. Ис паратхан кізі, ну, ол чоохтапча сірер. Ис паратхан кізі хада тартсын алтындағы турчатхан чонны. Вот андағ ла полза, вот чуртаста пістің чон чуртазын, ниме? Узарадар. Узарадар, я. Хакасияның поэттері тіп программаны школаларҷа ал чӧрерге сағыс пар чон артизі Людмила Араштаеваның. Ол ӱгренҷілерге поэттернің кибелістерін хығырарға сағынча. Людмила Александровнаның ӧӧн пӧгіні пістің чонны кӧдірерге. Пӱӱн ол пісті ааллапча. Хакасияның поэттері тіп программадаңар позы чоохтап пирер. Изеннер, Людмила Александровна, сірер пу программаны наа ӱгредіг чылнаң сығара кирерге сағынчазар, я? Хайди аны тоғындырарға сағыс пар? Сағыс, пу сағыс хаҷаннаң ох полған. Ол программа сыххан литература чылында. Анаң піди сағынғанда, программа уғаа чахсы, ниме, пӱдіріл парған. Піс ханҷа пар поэттерді пір программаға ниме итіп, чахсы ойын пол парыбысхан. Анаң піди сағынғанда, сағынчам, чиит улусха, пістің школада ӱгренчеткен палаларға хайди даа ол программаны ал чӧрерге кирек. Постары пу форматтаң, наа форматтаң полза, ӱгретчілернең хада чоохтазып, ӱгренҷілер постары аралазарлар анда. Ну, мин позым алып парам ол программаны, сағыс пір ле. Пістің саблығ кибелісчілерді пістің палалар пілзін иді. Анызы. Ол ам ох хынығ полар, сірер кибелістер хығырзар оларға, я? Я. Хайди ойнағы тілдің, православие саринаң тізе, поэт — это связь Господа с нами, простыми грешными. Аннаңар даа мин, кӧні чоохтаза, піс маңнан халғабыс ол программаны идібізерге, октябрь айда сағыс позы ла хайди тирге ӱртең тӱзір киргеннер. Аннаңар даа маңнан халғабыс. Анызы ӧріністіг, но ол программа полған школаларда поларға кирек. Вот андағ сағыс тутчам мин. Піди чоохтасханда, ӱгретчілернең хада чоохтастым. Уғаа хынып, ӧрініп, чахсы сағыстардаң сахтапчалар. Ол программаларда амды, мин сағынчам, прай кирек пісте ле. Программадаңар чоохтаза, сірер пӧк салдар, хайди ол полар, я, хайди пастирзар аны, хайдағ аалларҷа чӧріп пастирзар? Пыром тастазыннар орыс тілінің кибелісчілері, пыром тастазыннар. Хайди даа полза, пістің кибелісчілер мағаа хайди тирге, чағын, чӱрекке чағын, поғдархапчам, ӧрінчем, хайди тирге, Яков Теспереков, Моисей Романович Баинов, Валера Майнашев, прайзы. Хайзын даа ал пал, тӧӧй кізі чоғыл. Позының кӧңнізі, анызынызы, кізінің чӱрегін, кізінің кӧңнін хайындырчалар. Мындағы школаларҷа, я, А вот піди кӧнізінең тізе уже, хайди тирге, очередь хоостыра пирік чылдағы школа уже, вот, пастағы программа пісте полар тіп салдылар. Но чоохтап салғам, че килерім теп. Амды чайғы тынағ кӱннерінде наа чайаачы сезонға тимнен парчазар полар, я. И ол хоостыра сірернің хайдағ сағыстар арсыбысты, наа ойыннарнаң хайхадырзар? Минің пар программа, чахсы программа, уғаа хынчам мин ол программаға. Кӧрігҷілернең тоғазығ. Кӧрігҷілернең хада тоғазарға, чоохтазып, сарын сарнап, диалог со зрителем тіп адалча. Мин ол программаны хаҷан даа салбаам. Но кӧмес хайди даа кӧмес хыйыс парыбысхабыс. Но ахча саринаң тоже ол андағ нимезі. Но нимезі ачырғастығ, позымның Шыра аймағында пірсінде улуғ частығ кізі чоохтанған че: «Людмила Александровна, а ведь сірерні мында пілбинчелер». Мин айландырғам, пілчем. Кӧріңер, Орджоникидзе аймағы, Шыра аймағы, олар частых тибірчелер. Пістің мында Асхыс аймағында сӧске аларға, сӧске ползын, пӱӱл Асхыс аймағынға 95 час толча. Оларды алғыстапчам. Прямо часкалығ ползыннар, хазых ползыннар. Ізестіг аймах пістің, хайди тирге, Орджоникидзе аймағының сарынҷылары килген тіпчелер. Уғаа хайханнар. Хайди чыл сай оларның чай тооза, ӱс ай танцылар полча. Ол набережныйзар прайзы чыылысчалар. Наҷахтар, улуғ частығ кізі. Прайзы олар уже пілчелер, неделя тоозылча, пятницада прайзы андар чыылчалар. Прай аймахтарда, пістің ханҷа пар аймах, Пии аймағында, Таштып аймағында, вот мындағ киректі идібіссебіс, прай ниме ізестіг полар. Пір стол кистіне одырып, хайди тирге, кізі чоохтаң, кізі кізідең кӧдірілче, хайди пістің чон хайди тіпче. Орта, хаборта сӧс ол, кізі кізідең кӧдірілче. Хада ла ползабыс, хайхай табырғанҷа прай ниме парар. А чалғызаң, кӧріңер, уғаа чырғыстығ, мин аны сизінминчем, пістің, хайди тирге, городтың, пістің Ағбан омазы чоғыл. Ну, аны прайзы піс пілчебіс. Но мин сағынчам, хада ханҷа пістің улуғ званиеліг кізілер пар, я, чон артисттері, саблығ артисттер, учёныйлар, хайди тее орыс тілінең тізе, элиталар пісче. Пістің городтың устапчатхан мэрді хығырып алып, пазох тоғылах стол кистінзер одырып, піди иптеп чоохтазып, омабыс. Ханҷа пістің сіліг, алтын холлығ кізілер, я, пістің город. Хайда-хайдар сіліг полар. Аннаңар даа, анызы ведь тоже, хайди тирге, минің не чооғым нимес, минің не сағызым нимес, прайзы аны сизінчелер. Но частыхти анызы мында чоохтапча, мынзы хада. Пазох ол хада. То есть чоох пірле пістің Крылов арғыстың ол хормачы кибелістерінің хоостыра же. Пір хаңааға одырып алып. Піди парғабыс, ам піди паралар. Пір хаңааға одырып алып, хайди тирге. Тузы, анда даа чииттерде ӱгренерлер. Анаң піске алғызыбыс читірерлер, чииттер. Людмила Александровна, алғыс сірерге піссер килген ӱчӱн. Чайаачы тоғыстарың мының мындар алнынзар парып одырзын. Алғыс ползын, алғыс ползын, хазыхлы полалар. Мынынаң, аарлығ кӧрігҷілер, пістің кӧзідібіс тоозылча, анымҷохтар. Таңда пісті ідӧк 9 час иртен кӧріңер.